1, 2, 3, 4. Ni na ni na ni na ni na do da do da. Ni na ni na ni na ni na all the do da day. Kai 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 do da do da. Kai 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 all the do da day. Duncan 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 do da do da. Duncan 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 all the do da day. Lily Lily Lilya do da do da. Lily Lily Lilya all the do da day. Daddy, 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 do da, do da. Daddy, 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 all the do da day. Hey!